Careless Whisper. Napkin mo na. Ma'am, about translation lang siya ba? Translate the title of the song sa Bisaya, ha? Sige, I will do my very best then. Alright. Okay, dapat hi. Introduce yourself, B. Kaya kung ikaw Hi, I'm shout out, ano ba? real name. Yes. Unsa? Shout out. Yep, you can call me Jai Jai for short. Okay. I am 27 and I stand Ryan, 5 15. feet below the ground. Okay. Translate Careless Whisper. In Bisaya or in Oh, Tagalog? Bisaya. Ano? Hinay na pag-umong. I Ikaw mean, na. dinanghag na Careless umong. Whisper. Careless Whisper. Hit me baby one more time. Hig ako, kasalang. Kasalang lang. Papa don't preach. Ayaw pa nga, G pa. Eto ba? All by myself. Ako lang. Di pa din nagsasarili. Ano na, Bisaya. Good. Asa pa? Too much love will kill you. Muna, ayaw mo kay gugma. Kay mamatay mo. Sobraan mo gugma. Ako na i-eat. Blue Bayou. Akong uyab na blue. Blue Bayou. Blue Bayot? Lugar man ang Bayou tingali. Bay mo nagbay-bay mo na, day. Lugar ganun sa tingin. Hi! Excuse me, pwede ka makuhaan ka ng mapangutana about sa kuhaan gihapon. Nakoy ko. You need to translate the title of the song. Okay. Bugor ba kuhaan Sa na? Bisaya ha kanang sa to kanang hit me baby one more time. Ig ako kasalang. Hit me baby one more time. Oh, ig ako kasalang. Ang baby day. Dili ko wala na siya. Ig ang Okay. bata kasalang. Kanang two least lonely people in the world. Duha ka taong lonely sa kalibutan. Tunlit tig Bisaya man. Bisaya adjod. Lonely? Duha ka taong nag-inusara sa tibuok kalibutan. Okay, kanang all by myself. Tanang nasa ako Papa don't preach. Ha? Papa don't preach. Saan ang preach? O kabalo, Papa ayaw. Saan ang preach? Ang buto eh. Saan ang preach? O kabalo. Careless Whisper. Napkin mo na. Kuan man pag-translate ang word nga kuan ma kanang kuan ba? Hit me baby one more time. Saktan mo ako, babe. Isang beses lang. Kanang kuan kanang oops, I did it again. Oops, I did it. Oops, I did it again. Oh! Ano naman? Okay. Patay niyo karong viral. Panganak ka. Blue Bayou. Asul na dagat. Oh, perfect siguro. All by myself. Ako lang mag-isa. Title nga Papa Don't Preach. Ama ko, huwag kang mag... Huwag... Taka sa punio. Ama ko, huwag kang... Jeff! Mag-preach. Hindi. Ama ko, mag... Dasal. Preach bito. Dasal. Ama ko, Papa don't preach. Title of the song Like a Virgin. Gaya Isang birhin. Oh,
kapareho ng isang birhen. Translate love. Too much love will kill you. Sobrang pagmamahal ng kamatay. Sobrang pag-ibig. Ha? Sobrang pag-ibig ng kamatay. Pwede ka mapangutana? Hi, Mac. Translation ng Mac po. Sanay ka na. Say hi sa mga shout Hi! Shoutout ko sa mga friend ng mga bisexuals, ma'am. Okay, ang natay translate, Mac. I-translate ang title of the song sa Bisaya, Mac, ha? Sige. Okay, kanang All by Myself. Di ba ko kabaluan na dahi, oy? Bisaya lang dahil. Translate. Sige, on! All by myself. Di kayo na, dahil na hindi ko ganahan. Kasara, nabi pa ko ka na. Ana. Bayot ay ka na. Dili ra magkuhan. Kuday, Dili lagi, promise lagi. Wala lagi na nakuhan ko. Magbuwang din na. Asa lang ako na ipa-translate ka dyan. Dali, saba. Ayaw, dili lang. Okay, paki-translate lang. Ayaw pa. Dali, paki-translate lang. Basta man. Ay, bagi pala yun ba? Ito, lain kayo. Dahil yung video biyan. Basta man na. Dahil. Translate the word B. Kanang kuan ang word nga hit me baby one more time. Sa Bisaya. Ig ako, Hit me baby. ig agani. Oh. O ig ako, Hit me baby one more time. ig ako baby. Ay, unsa man na ito? Ayun lain na lang. Sige dayon kuan. All by myself. All by myself. Tanan sa ako ah. Okay, kanang O isa ra Papa don't preach. papa. Papa don't preach. Ambo ta sana na day. Sige no. Ulong sige. Dali ha. O yara day bi. Dali aba. Dali aba. Papa don't preach. Dali ah. Dali ah. Reset. Kuan, too much love will kill you. Too much, kuan ako ba? Ito, nagdagaram na siya. Kaniwag. Sa Bisaya ha, ang mga title of the song. Bisaya? Oo. Okay, translate the title of the song Hit Me Baby One More Time. Halo ako, isa pa, akong anak. Okay. Careless Whisper. Careless Whisper? Si Curly ni Maghoy. All by myself. Ako ra isa. Too much love will kill you. Sobrang higugma, hindi mo makamatay. Oh my God, so Okay. good. Blue Bayou. What? Blue Bayou. Blue, you mean like blown away? Yeah. Blue na color. Blow by you. Color? Oh. It's a color? Oh. Blue by you. Yes, a blue. Tagalog ba na butike? Blue ra gyapon. Okay. Blue. Buyog nimo. Okay, at sa pa ba? Last. Blue kicker nimo. Forever's not enough.